Millet vazife muqaddestir. Millet oğrunda ölmek, şereflerniñ eñ büyügi, eñ eylisidir, dep aytqan edi Noman Çelebicihan. Ant etkenmen, söz bergenmen, millet içün ölmege şiiriniñ müellifi Noman Çelebicihan antını yerine ketirdi. 1918 senesi fevral 23 künü Aqyarda öldürildi. Antı ise milliy marşı olıp, bugün her bir qırımtatarnıñ ögrenecek birinci eserlerindendir. Noman Çelebicihan 1985 senesi Canköy rayonı Büyük Sunaq köyünde dünyağa keldi. Yerli mektepte, soñra Kezlev medresesinde tasil aldı. İstanbul ve Sankt-Peterburgda oqudı. 1908 senesi Cafer Seydamet ve başqa qırımtatar yaşlarınen birlikte Qırım talebe cemiyetini teşkil etti. 1917 senesi mart ayında Qırım müftisi ve soñra Qırım musulman icra komitetiniñ reisi olaraq saylandı. 1917 senesi Qurultay başında olğan Noman Çelebicihan Qara devrinden soñ birinci olıp adaletini temsil etken tamğalı kök bayraqnı tikledi. Er yıl fevral 23 künü halqımız Qırım tarihında eñ parlaq yolbaşçılarından olğan Noman Çelebicihannı aña. Yaşlar oña ayrı diqqat ve meraqnen yanaşalar. Noman Çelebicihan Qırım yarımadamızda yaşağan milletlerni bir araya ketirmek ve şu türlü renklerde qoqulı çeçekler kibi bir buket yapmağa arz ete edi. Bu ğaye yerine kelmedi. Lâkin o köstergen yol ve maqsatlar qırımtatarlarnı şu muabbetlik ve köterilüvge illâ ketirecektir. Qırım müftisi, siyasiy liderimiz Noman Çelebicihannıñ adı edebiyatımızda da altın hariflernen yazılğan. Öz şiirlerini o yaşlıq çağında yazmağa başladı. Noman Çelebicihan Allahtan oña berilgen büyük istidat saibi edi. Teren felsefe ve vatanperverlik Çelebicihannıñ eserleriniñ hususiyetidir. Ay gidi tatar yaşları oqumaylar degende Noman Çelebicihan yaşlarnı oqumağa çağıra, halqını cahillikten qutarmağa areket ete, Ant etkenmen satırlarınen sadaqatlıqqa davet ete. Yarın sen de qırılacaq, öleceksiñ. Öleceksen, bu cihanğa niçün keldiñ? Noman Çelebicihan her bir insannı ne maqsat ile bu dünyağa kelgenini tüşünmege çağıra, kim olıp ve neler becerip edebiylikke qaytacağını unutmamaq kerekligini hatırlata. Noman Çelebicihan 1913 senesi yazğan Qarılğaç duası ikâyesi mütehassıslar tarafından qırımtatar edebiyatınıñ eñ küçlü eseri olaraq tanıtıla. Savluqman qal, tatarlıq. O dersiñ erte ketecegini bile edi. Soñ nefeste tatar dep te öldürildi. Noman Çelebicihannıñ mirası edebiyatşınaslarnıñ tedqiq, talil ve araştırmalarını bekley. Ant etkenmen milliy marşımız yıllar ve seneler kettikçe emiyetini coymay. Aksine, yañı nesillerde seslene ve yaşay. Bizlerge ise ulu şehitimizniñ ruhunı añıp, eserlerini oqup ve küreşmek qala.